Ithum introduction atam khuikakhavai sāsa, chieina ishiwui artist khani backstage li pamda leiya. Chieina ishiwui artist khanina akshida hiva. Shokra leko. Ishi apan khani se. Aming mathei. Khipa hi aming khipa hoda? Akshida, akshida hiva. Khipa da hiva hi? Theiserda leiwo, theiserda khalei kakhalatna va katonglākda leiya, songailāka, Reitim Kapai, Reitim Kapai hi Hungpung nao, Hungpung jina ya? Hungpung, 19, 20 years running sāda leiya. Laga hi Saint Joseph li college kāda leiya. Songailāka, azakla mathālāka. Ningyānglāka. Azakla mathāya, khokla sānga, college la kāda leiya, laala sātheilāka. Akhon ninglāka, akhon haklāka, chuilāka. Hithāli masongaila khipāli songaira do? Maningla, mayarnaobing, single kho, mami kho. Mashunga haochi. Na shu mashokra. Amei Songchan, ngalāngda backstage rākahaina. Handshake rāsākhuira va Amei Songchan va. Amingla ngahānkhuira, selfie la kapngarumaira. Kathak chang chi. Yarkhoka. Ishiwui amei Ningshang. Ringwuinaona. Shaphaira leishilai sāhaida iva ngalā makhuiranga kajina. Chiva ngalā khuira da shā jila iva ngalā makhuiranga da pamsāna wo. Shaphaira leishi sāhaida. Ngalā makhuila thāda yarkhoka sāfura da phaning jina wo. Atam ili khipāna leiya ngalā khuira da hāng jina. Kathāda shaphaira leishi sālaga ngalā khuikahai lei chang. Imang eina curious sāda lei. Aruila curious sāpaiya. Shanao ithumwui vang va kala shilāk haira ko. Thakngaina hi, thakngaina hi. Chieina, anikni na chiva sakchang haora. Ithum yaruinala kakatom sāsei, kakatom sālaga shama aniknina thāda apāng khangkasei, chithāsei, hiva rālo, chithāsei, jiakha ithum response mathāmeida sāsei. Artist aniknili kakatom sāda, laga Reitim hi nathumna theiser jina, rising star na, Tangkhulli va, laala sātheilāka, ithumna makatommiakha, ishi Tangkhulnaona makatommiakha, ishi khipāna katommira khala yang. Ishi Tangkhulnaowui eina katomlaga ishiwui pheikar hi ishi Tangkhulnaowui eina haophokki jina. Chieina ishi Tangkhulnao, hili Mumbainao kapam ithum hiyākha hina katommida khalei hi songailāka. Ithum atam kachida katommilāksa, rising star na. Ringphāna ya Mumbai li kazang hi. Chieina laa haophok sāsa, yangda china, yaron ngalā thāda chungna theida nervous kapkahai leiya. Khare laa sāda zatthuihaipai sāmika. Athei chang chai ya. Everyone. Monitor milu, monitor milu. Track monitor milu. Zimik katut kashok mathei, leikashina hi haira. Ngayā kachā, ngashāngda leishimeiya. Phaning kachungda leishiya. Ningla mashong chei haira. Leishi kachā, kangthina haibali. Ukhrulna nali hānglei, nali phaningunglei, nava ili mamachutmida. Atam kasā kathui haira, malaihaora da phaning. Kha wuklungwui leisha hina mamayā. Monitor perfect. Ningshinai do. Thank you. Napāng kazatda leishui, pāng kazatda kasi. Wuklungwui tui hāngchiphungda khipā. Nganingshapra da phaninge, malāshapra da phaninge, khaleivashi khayākha chotmida. Wuklungna nali hānglei, nali phaningunglei, nava ili mamachutmida. Atam kasā kathui haira, malaihaora da phaning. Kha wuklungwui leisha hina mamayā. Hello, check. Hello, check. Last song. Mamathālei. Ngasān sāngai lei. Shokluira. Makhananglākla shokluira. Aruiva ishi program, event hili mapung phākhangasak, list full sātaida leiya. Hili event partner leiya. Event partner li mi shinina khikha partner sāmida leiya. Hina kashipa eina chitheimira. Arui khare sāda Nail Garden, the beauty salon. Hi atam kasāngkha 8 years shikha sārākahaina. Hiwui, ashiwui location hina Mumbai, Andheri li leida lei, kala Ukhrul lila sholaga hai leida lei. Chi hi, hiwui proprietor na Leishingam Rayama. Service hili hair, nails, eyelashes, microblading service hi haimida lei. Kala ashiwui hi course academy shoya. Chieina kalikhada kaikhana nails tamkhangai leisākhava ali contact sāmipaira. Awui amingna Leishingam Rayama ya. Kala chili lāngda kaikhana, arui ishi Mumbaili pamda khalei kaikhana cruise line shokngaiya jiakha ashiwui contact direct eina ashiwui link leida khaleina. Airborne pa chili kathei tara zangkapta leira. Chieina ashiwui Nail Garden pa chili direct eina airborne pāshili link leida khaleina. Chieina amei Leishingam, ali nathumna contact sālu, ashiwuili contact sāhaiakhava direct placement na mathālāka. Chieina ashi amei Leishingamli contact sālu, course la khuimi papamra, kala placement la leiya. Chieina, oh, chi, apāng khakat lei, akshana nganingkāmihaola. Akshana nganingkāmihaola. Chieina, ali contact sāmilu, cruise line shokngai nails li ningkachāng leisāakhava. Kakhaneli John Nails Academy, hili location na Khar West, Mumbai. Proprietor na Ningrei John Zero. Service li Training Academy, Nails Extension, Nail Arts, Pedicure and Manicure, certificate amira, government certified certifications on course completion. Chili kakathumali Oriental Spa. Hi location na Vakola behind Saint Anthony Church, Santa Cruz East. Proprietor na Shinmung Vashun. Service na hair, nails, beauty, massage, training academy. Khamatiyali Kamei Food Bite Grocery. Location na Khar Danda and Kalina. Proprietor na Hian Kamei. Products na all kinds of Northeast products, snacks, fresh vegetables, smoked pork. Kala kaphangāli Absalilian Academy. Location na Khar, proprietor na Ngamting and Philachui Keishi. Service na hair, nails, beauty, training academy. Kala katharukali Luithui Kitchen, a Northeast restaurant. Air India Colony, Kalina. Northeast delicacy, kala hi, ashiwuili free home delivery available sāmida lei. Kala kashiniyali The Echoes, YouTube partner of the event. Aja event li partner sāmida khalei YouTube. YouTube. Ara chili ngapamda lei, sakchangda camera li. Sakchangda camera li ana adjust sāmida lei. Yaruina kakatom sāda ashiwui YouTube channel hi The Echoes to show chieina ithum saikorana kakatom sāmida subscribe la sāmisei, ishi likes la namisei, share la sāngaroksei, ningshinare. Kala chili lāngda, aja artist khanili lumlāk eina sheba sāmi kahai, hili Oriental Spa pāshina grooming hi ashina sāmira, ningshilāk haira, kala Luithui Kitchen pāshina lumlāk eina dinner hi ashina khuimihaira. Khamiyali, kakhuiyali khamina phāmei ko. Chieina ashina sāyamlāk eina sheba sāmi kahai katonga chi ningshilāk haira, artist khaniwui shong einala, iwui shong einala, host vak einala da ashi ani khanishili ningshilāk haira hi chikhunda lei. Chieina riva, without further ado, artist khanili hoshok lei. ningshiya. Hello, check, check, check. Hello, check. Mangahānluimara, araloimara, mangathingluimara, ninghinmara, mashurāluimara, nana kazapam china. Thank you. Eina khararchan akha khimang hāngsāga yo. Naosei. Yaron lamang ninda chuva teokha thāda. Hut, sas. Ningla, Diwali da ringda kahāng ning ko. Ithum hi mikumo hi, arui arui nathum phone shichinda khalei hi, kayākha chechinda phone shichinda mayāserdala. Nawui leikashipa, nawui napreiva, agahara ranu, khipākha password lock sāserhailaga, khipākha masokhuirarmahongdala. Masokhuirarmahongda jidala. Chieina chi ithumwui phasāla paisa insila. Password lock sāhaosi ja, ringphāmeiru da, password lock masāmada ithum hi, kharot rākahai da. Ina phasāla password lock sāhaowa. Phasāla password khanyangso. Mobile la lock hilaga, original charger eina ithum hi charge sāakhava, phone chi masoila sāmeida. Kha charger masingchāngmada, thāda charge sāphā jiakha charger port chi soiphunghaowa. Chieina ithum original charger singserhai yo. Thāda charge sāsāsa. Khipā chi ya, khipā chi phaningungsa. Chieina arui khikhala ishiwui laa khalei wo. Ngalānao khani, ngalānaobing hi. Khare atamliva, ngalā ngahomsā jidala. Kha ara, mayarnaobing, ngalā mangahomki jina wo. Atamli ngalā ngahom atamli na wo. Pheisā ngahomki atamna wo. Pheisā ngahomhaida ngalāva ina ngahomrāki jidala le. Ara pheisā ngahomhaida ngalā ngahomrāhaowa. Chieina pheisā mangahomki na wo ara. Hila khararchan akha leida leida. Mayarnao kha ngalānao kha dating vā ji. Laga ara ani hi, mayarva hiva kachangkhatta shimpan kahaina wo kha ana. Ngathumlaga, leishiva wo dating shoklaga, thāda ngathumhailaga ani hi leishi kachang kahaina ara, a hi ning ngateida a hi leishiva chili. Ya, ina nali tui khangathum akha leiya, kha i na, A hi Range Rover eina khuishok ching jali. Gari hi yang, tei kavā chili, chieina ranglāva chili, ina nali khararchan yang thongwan na ili kaihaora, ili maningchāngmana, chieina, kathāhaoda khi khararchan da chi. Ya, ngalā khuihaira da hāng chieina, apai ta, ya, gari chi nawui maning ka, chi pai da chi, pai nang da chi. Chieina ningshar da wo chi yo. To, chieina arui, ningsāngli, kashimāng ara hi, kathi kharing eina ngokdao si yo. Ningsāngli sāngasaksa. So, the one and only Ningsang. Okay, well, ini now, last song to you. Namai, leishilai, nathum kapam theingai, nathumli lei, khamei nathum. Thank you.